kadar şanslıymışım. O kadar iyi etler satılıyor ki. Kanka bayağı uzun bir seri. Etimi Sadece dördüncü sezonunu tam versiyonunu izleyebileceğim. Yani tepki verebileceğim. Ben tam bölümü galiba şu. Şu galiba tam bölüm. Aga ben artık bok gibi yazıyorum. Ne oldu? Oha adam öldü. Ne oluyor? Kalitesi televizyon bir tık. Adam silah almış, hava atıyor, ölüyor. Yok ölmüyor. Işıkları aldı ya, şimdi mor bir adam. Aga saldırı. Bu tam versiyonu. Ama Titan Spiderman galiba. Titan Spiderman. Ne oldu? Ne oldu? Al bizi. Arkadaşlar puanım hemen yazıyorum. 10 üzerinden bak. 10 üzerinden 7. Neden? O 3 puanın birisini birisini niye harcamıştım ben? Birisini şuradan kırdım. İlk başta mesela hep aynı şarkı. İkincisi bölümler çok kısa. Üçüncüsü işte böyle. Yani mesela çok kısa olması direkt tam versiyonun bile. Yani bu yüzden 7 puan. Kusura bakma kanka. Ama onda 7. 3 puanı kırdım. Evet. Kanalın ismi Misfron Bon Studios. Aga. Lütfen kankama abone olun. 1000 abone olsun. Daha ben kendimi 1000 abone. Daha ben kendimi 350 abone yapamıyorum. Bunu mu 1000 abone yapacağım? Tamam.